Ырымбур өлкәһендә Тук йылғаһы буйында Ҡыпсаҡ, Бөрйән, Табын, Мең, Ҡатай ырыуы башҡорттары йәшәй. Бәхтияр тигән ауылда ла башҡорттар донъя көтә һәм бөтә халыҡ йолаларын һаҡлай. Ҡунаҡ ул Алла кешеһе, тиеп, килгән ҡунаҡты ихлас ҡабул итеү һәр башҡорттың йөрәгенә, холҡона ингән. Башҡорт халҡы илде һаҡлаусы улдарына айырыуса оло хөрмәт менән ҡарай. Бигерәк тә һалдат хеҙмәтенән ҡайтҡан ир-егетте ҡунаҡ күрһәтеп, ауыл буйлап йөрөтөп, ил-йорт менән таныштырыу мотлаҡ. Ҡырҙа йөрөгән ир-ат тыуған еренән һыуынмаһын өсөн һәр өйҙә уға яҡташтары үҙ һөнәрен күрһәтә, ауыл тарихын һөйләй. Ҡунаҡ менән бәйле әллә нисә төшөнсә бар. Һәр бер һүҙ бәйләнеш эсендә тотош бер ваҡиға, милли күренеш. Мәҫәлән, ҡунаҡ саҡырыу, ҡунаҡҡа барыу, ҡунаҡты ҡаршылау, ҡунаҡ һыйлау, ҡунаҡ хөрмәтләү, ҡунаҡ булышыу, ҡунаҡ оҙатыу. Шулар араһында оло бер йола булып торған йәнә бер күренеш башҡорттоң ҡунаҡ күрһәтеү тигән йолаһы. Малайыбыҙ иҫән-һау йөрөп ҡайтты, беҙ шуға ҡыуанып, бына һеҙгә ҡунаҡ күрһәтәмен. Күрәбеҙ инде, күрәбеҙ. Өйҙөң хужаһы күп кенә итеп ҡунаҡларын, ағайынларын саҡыра, беҙҙең танышларыбыҙҙы саҡыра. Шунан һуң инде алар беҙҙе ҡунаҡ итеп күрәләр. Ҡунаҡ итеп күрәләр ҙә, шунан һуң беҙҙе саҡыра башлайлар. Теге ни әйткәнсә, үшерит алып торалар. Мына миңә шул сәғәткә барырға, шул көнгә, иртәгәме. Яҡшының ҡунағы бергә инде. Мына беҙ ҙә килдек. Сәр тамаҡтан килгән баянысыбыҙ менән ҡурайсыбыҙ ҙа беҙҙә бит әле ҡалай әйбәт булды. Беҙ инде хәҙер ҡунаҡ күрмәксе булдыҡ инде. Ҡунаҡ күрһәтеү йолаһы башҡорттарҙың йомартлығын, эскерһеҙлеген, ихласлығын сағылдыра. Килгән ҡунағын кеше үҙенең өйөндә генә һыйларға тейеш түгел. Уны күршеһенә, яҡын тирәһендә йәшәгәндәргә күрһәтеү мотлаҡ. Әгәр ҡунаҡ хужаның өйөнән сыҡмайынса, күрше-күләнен һәм туған-тыумасаһын күрмәйенсә ҡайтып китһә, исмаһам ҡунаҡ та күрһәтмәне, йә үҙебеҙ ҙә саҡыра алмай ҡалдыҡ тип ғәфү үтенәләр. Дуҫларым да, дуҫларым дуҫ эшләре, дуҫларҙар айырылһам, ялғыз башым нишләме? Айырылар итәр, айырылар итәр, айырылар итәр, айырылар итәр. Малларым маллар ата, гөлләрем гөлләр ата, беҙҙе уйлап ята ята, ҡаңғар ата. Айырылар итәр, айырылар итәр, айырылар итәр. Шилелек килешмәне, Аргиянан ҡайттым тиеп килеп тә күрешмәне. Аш ҡуялар. Башҡорттың сәксәге, ҡабартмаһы, икмәге, біз шулар менән һыйларға тырышалар. Бал, элегерәк бал була торған инде. Улым, мына әйбәтләп, һинең менән һине күреп ҡунаҡ итеп йөрөйбөҙ, ҡунаҡ күрһәтеп, мына әбейҙәр янда ғына ултырыу һиңә уңайһыҙыраҡ. Матур ҡыҙлар янына алып барсаң инем сине, һин шунда танышыр инең. Эй, улым, ҡайғырма. Миндә ҡыҙлар күп була, миндә ҡунаҡ була. Иң уңғаны менән, иң тырышы менән, иң матуры менән таныштырырбыҙ һине. Матрос булын булғанда, ҡурайсы янда торғанда, баянист мында. Әйҙәгеҙ әле Ғәйнекә апайҙың матур йырларын йырлайыҡ әле, ҡыҫтал һалыуын. Ҡунаҡ күрһәтеүҙең асылында оло мәғәнә ята. Күмәкләп, бергәләп илгә килгән кешене ҙурлау, уның аша донъя яңылыҡтарын белеү, үҙҙәре менән танытыу, үҙ-ара ярҙамлашыу, ҡунаҡтың һыйын күтәрешеү. Кристалл буйында үткән һылыуҙы, янып һөйә минең йөрәгем. Бер күрәсем, нигә генә генә үрәгем.
Кунак күргәндәр өй хуҗаһы менән килешеп, кунакты үҙләренән дәшә. Билдәле вакытка килешеп сакыра. Әгәр дә ул ашыгыс кына кайтып китергә йыйынһа, бер урынга бернисә кеше бер казан аҫып һыйлап кала. Ағайынларҙы таныйбыҙ, үҙебеҙҙең иптәшләребеҙҙе саҡыралар, үҙебеҙҙең тиңдәшләребеҙҙе саҡыралар. Шунда biz шулар менән танышып, белешеп, бергә йөрөшөп, өй боронса ҡунаҡ күрешеп, ҡунаҡ булып ҡайтабыҙ. Башҡорт халҡында ҡунаҡ менән бәйле әйтем мәҡәлдәр бихисап күп. Ҡунаҡ атаңдан оло. Ҡунаҡ хужаның ишәге. Ҡунаҡ аҙ ултыра, күп һынай. Ҡунаҡ хаҡы Алла хаҡы. Ҡунаҡтың күңелен күрергә, мәжлисте күтәрер өсөн йырлап, бейет, гармуннар уйнап, шулай да бергә тырышаһың инде. Имеш аның һыйыла шулай шәп булған. Кәрәк. Бер-береңдә танышыу бит инде ул ҡунаҡ күрһәтеп йөрөү. Мына ауылдан китәләр, оларҙы бит ҡырҙа йөрһәләр дә барыбер һағынып ҡайталар. Аларҙың һаман да күргеләре килә бит инде. Беҙҙең дә күргеләр килә инде аларҙы шул. Хужа йортонан тыш башҡа ерҙә ҡунаҡ булыуҙы ҡунаҡ күреү, өй күрһәтеү, һый күтәреү тиҙәр.
Ырымбур өлкәһенең башкорттар яшәгән бөтә төбәктәрендә борынгы гореф-гадәтләребез кадерләп һаклана. Красногвардейский районының Бәхтияр дигән авылында ла был йоланы тоталар. Кунаксыл башкорт, башкорт кунаксыллыгы дигән олы дәрәҗә юктан гына барлыкка килмәгән. Бындай исем бөтә кавемнәргә лә тәтемәй. Минең агай менән еңгәм шуннан ерак түгел Абдулла авылы дигән авылда яшәнеләр. Еңгәмнең инәһе Мәгъзәгъдәге Хытасаты кигән һәмкән әйдә мин һиңа кунак күрһәтәйм әле ди. Һәр яра йыелыштык, аш пешергән күп битендә ул хәзер теге Асяпай менән ярлашып киттек инде мин аның артыннан ул матур озын көйләрне матур йырлый. Ихмәтем шул вакытлар әле булһа инде дим. Шуның йырларына мин менә һәр ердә, һәр бер кунакта мен шу кешенең йырына гашык булып шу кешенең йырын исемдә калдырырга тырышам бит. Минең инде